Paweł, sporo już wiem, ale nadal pozostaje pytanie, który fotel wybrać? Tak, no to jest pytanie klucz. To kilkanaście bym powiedział, że trzeba zadać. Kto będzie z tego korzystał? A gdzie to będzie stało? To jest właśnie kluczowe pytanie, niełatwe pytanie i mimo, że tyle spotkań już odbyliśmy, no to zawsze gdzieś to zostaje pytanie na końcu do zadania sobie. A tak naprawdę jest na tyle złożone, że tych pytań i odpowiedzi sobie trochę trzeba więcej udzielić. Zacznijmy może od Twoich potrzeb, możliwości, od tego, na co na początku zwrócić uwagę po kolei. Więc no musisz sobie zadać pytanie, kto będzie z tego korzystał. Czy to jest tylko dla Ciebie, czy dla rodziny, czy dla dziadków, czy dla rodziców, czy dla dzieciaka. No tutaj jest wiadomo, że trzeba wtedy sobie odpowiednio dobierać fotel pod preferencje tej osoby, dla której kupujemy. Im większe grono zainteresowanych masażem, no tym będziemy musieli wchodzić w te bardziej zaawansowane fotele, no bo one wtedy są w stanie jakby pokryć więcej potrzeb i wyższych, niższych osób i bardziej nastawionych na silny masaż i delikatny masaż, więc im więcej osób będzie korzystało, ten fotel musi być bardziej, tak powiem, uniwersalny, a tym samym bardziej tutaj zaawansowany. No, albo kilka foteli trzeba będzie wybrać, natomiast wiadomo, że jeden jest tutaj kluczem, trzeba dobrać ten najlepszy. Więc to jest pierwsze pytanie i wtedy decydujemy dalej. Drugie, a na jakie potrzeby, tak? Czego oczekujesz od fotela, tak? No, mówiliśmy o tym, że są masaże lecznicze, są masaże sportowe, tutaj do specjalistów się udajemy, ale jeżeli relaksacyjny masaż, to jak najbardziej w fotelach masujących możemy sobie zapewnić. Siłę masażu, jakiej oczekujesz, czy to ma być bardziej intensywny, delikatniejszy masaż, to też są pytania na początek, bo to też fotele mniej więcej między te się dzielą, między te na intensywniejsze lub na te mniej intensywniej masujące. To są tak naprawdę te klucze. Dalej trzeba sobie spojrzeć na wzrost Ciebie, Twój i osób, które będą korzystały. Są fotele kompaktowe, które powiedzmy do 1,80 m, 1,85 m są w stanie masować. Są fotele już te bardziej rozbudowane, które spokojnie sobie i z 1,95 m. Śmiem twierdzić, że nawet i z 2 metrami poradzą. Widzieliśmy takie też przypadki. Więc wzrost to też będzie determinował to, w jaki fotel mniej więcej, na jaki fotel zwracać uwagę. Jest też waga, dużo jest pytań o wagę. Ogólnie fabrycznie są testowane na 150 kg i z tym sobie spokojnie dają radę. Wiadomo, że im wyższe obciążenie, no to te podzespoły jednak będą faktycznie tam intensywniej pracowały. Ale tutaj też trzeba to dobrać. Osoby, które będą jakby z wyższą wagą, to muszą zwrócić uwagę, jak będą korzystały z fotela, że trzeba będzie odpowiednio wkładać ręce w przedramiona, żeby tutaj też jakąś swobodę sobie wyczuć. Więc to są te rzeczy. No i oczywiście pozostaje pytanie, bo tutaj się zagłębiliśmy w Twoje potrzeby, a może potrzebujesz na użytek swój biznesowy, nie wiem, na hotel, dla pracowników i tak dalej. To są kolejne pytania, które trzeba sobie odpowiedzieć. Tutaj trzeba by było bardziej zwrócić uwagę na fotele, które są łatwiejsze w użytkowaniu, które są łatwiejsze w zachowaniu higieny, takie może nawet bez podnóżków, które nie masują stóp. Zapewne można skorzystać z masażu bez ściągania obuwia. To też wtedy w takich miejscach jest jak najbardziej wskazane. No i tutaj na tych pytaniach trzeba by było się troszeczkę zatrzymać. No i na koniec jeszcze dobrze jest przemyśleć, a gdzie to będzie stało, tak? Bo byliśmy już na różnych dostawach, gdzie nasi dostawcy musieli być jak projektanci wnętrz, którzy a może tu, gdzieś tam dobieraliśmy, to oczywiście jest salon, jest sypialnia, są inne pomieszczenia, o których już też rozmawialiśmy, które trzeba by było zadecydować podczas zakupu. No i tak w ramach żartu, no to
pamiętajmy też o prądzie, tak? To działa na prąd, więc też musi być gdzieś gniazdko w pobliżu. Także to są takie pierwsze pytania, kto będzie korzystał, na jakie cele chce to sobie przeznaczyć, kiedy chce z tego korzystać, to też kiedy będzie determinowało, gdzie ustawię, bo jeżeli chcę korzystać przed pracą rano, no to raczej nie w sypialni, bo zaraz będziemy przeszkadzać komuś tutaj, więc te pierwsze pytania trzeba sobie zadać ze wzrostem, z wagą, z tym wszystkim i to jest jakby taki podstawa do tego, żeby podjąć dobrą decyzję. Okej, a na co powinienem zwracać uwagę pod względem funkcjonalności foteli masujących? To o funkcjach może przejdźmy do fotela i pokazując na fotelu opowiem Ci, na co tutaj zwrócić uwagę.